Pini lake Sotele mate Palm Sunday arnilo. Hempu Jisu Kristo apan ke kroyara do anatum Jisu Kristo ke hai anong ke patheji apan Jerusalem nang kilut arnilo. Bangsor ni somindar adang along ke talon dun asonsi Karbi Anglong district alongta Palm Sunday arni talon dun. Somindar adang along Hempu Jisu apan ke kroyara do an Palm Sunday ke talon dun asonsi Pini Karbi Anglong district alongta talon dun. United Christian Forum ahin pen patirpi ponsi dipu rong sopi la pen hamren rong sopi along ning karong pen Sotele abham kuruani ke ongdong armu chinglung si talon dun lo. So United Christian Forum ko itu monduli ingkora pido ala tu kaching room isia kaching room anikan bangta lason talon bom tu pining tan itu kaching room lo ingkora clear tu kaching room si pada Palm Sunday talon lo. Pini Palm Sunday ke talon along Church of God, Baptist Church, Believer Church of India, Reformed Presbyterian Church, Independence Church of India, Catholic pen ke cheng lok kaprek amonduli arat armu cheto dunsi armu ka chejeng padopon. Lason thak si teke langjona hawar along ta long krep ho achar chatum chingrum si gari motor ka chejeng pen arnama phan anong asai deng ponsi Palm Sunday talon pon. Pini lake somindar dang Kristo phan ki kroy aratum Palm Sunday kataloner ni lo asi sonak thaksi teke langjun langlisu Baptist Church along stame Palm Sunday talon pon bom lo lasi non kechipaim pu tumalang itum dolo lasi kosongson sila bangso jai megalang tum deng pon ma arju ponik sinan tapi ni la nalitum Palm Sunday ketalon pon konana manduli pensi kecetong sila bangso jai meg deng ponik ma bangso Palm Sunday la kanilitum mondoli kre phosi ka chingrum dak khai sivet la putagali nitum dak adivasi tumdo lapen boro tumdo lapen sonsi karbi tumdo lapen garo tumdo nitum mondoli kre phoan do nitum ka chingrum la ke Palm Sunday the kopilo pulote kereng at arnam phan anong the la ke Christian tum ha hurkimo pen dame ke klembom bangso kam sunitum ini Christian dam pano lagi. Lapu Choki Hola Dolamara Bukajan along Pendanglok Dipu Rongsopi Presbyterian Church ahin pensitami ada porpai troxi malong pen kibi kichiatun pen chingrum si hosana hangponsi Palm Sunday ketalona sai dengpon. News report Karbi Anglong live.